te msonkhano wa ulemba nkhani kuti afotokozere zina ndi zina zimene zachitika komanso zikuchitika zokhudza kupezeka kwa mafuta mdziko muno. Dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi, tikulandireni nonse amene mukutionera pa kanema One Times TTV pa tsamba la mchezo la Facebook Times 360 Malawi, komanso amene mukutimvera kuzera pa wairesi ya Times. Sabata latha lachitatu kudachitikanso msonkhano wa ulemba nkhani kumene akuluakulu aboma kuphatikizapo nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu komanso mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority a Henry Kachaje amafotokozera zimene zikuchitika kunena kuti mafuta azisowa mdziko muno komanso kuti akuchita chiyani kuti ayambe kupezeka. Leronso tikuyembekezera kuti akhale akuti fotokozera kunena kuti chikuchitika nchiyani kufika pano. Tsiku limodzi masiku awiri apitawa tidaonanso chikalata chimene chidakera kumeneko chimene chimayenda pamasamba mchezo kumafotokoza kunena kuti mwina kukubweraku kukhale kugawana mafuta pogula mafuta pa msika. Nde tili pano kuti timve kuti chindunji chake kwenikweni nchotani chokhudza nkhani imeneyi. Nkhani ya kusowa, vuto la kusowa kwa mafuta yakhala ili ikukambidwa kapena anthu amene amagwiritsa ntchito mafuta a galimoto akumana nawo mwina sabata zitatu sopano. Tikhoza kunena kuti ino ndi sabata yachitatu tikuona kuti anthu ochuluka akumafola mzere kupita pamalo omwetsera mafuta a galimoto. Ndiye lukhala ngati lupitirira vuto limeneli, koma kwakukulu mwinanso ndikudziwa kuti chimene amalawi akuyembekeza kunjako ndikumva kunena kuti kodi madongosolo amene akukhazikitsidwa onena kuti vuto limeneli lifike kumapeto pano zilipo tani, nanga lifika kumapeto liti. Ndiye ndi zina mwa zinthu zimene tuyembekezera kuti timve pa msonkhano umenewo, msonkhano wa ulemba nkhani umene bungwe la Mera lakonza. Tili ndi bambo Henry Kachaje amene ndi mkulu wa bungwe limeneli amene afika kale mchipinda chino, ndipo nthawi ina iliyonse tikhale tikupereka kwa iwowa kuti timve kuti abwera ndi zotani lero kukamba nkhani ya kusowa kwa mafuta kuti yafika potani. Ndi nkhani imene mwina sitingachitenso kusindika yayi, chifukwa kufika lero wena kumadalira kuti apeze mafuta awo ndiye kuti agule kwa anyamata amene akumagulitsa pa black market. Vuto limene lapangitsa kuti wena apezerepo mwayi akatyali amene, chifukwa palibe chichewa china chomwe ungawafotokozerere koma kunena kuti akatyali amene akumagula mafuta awo ndi kumagulitsa pa mtengo okwera. Ndiye kwakukulu timve kunena kuti bungwe la Mera labwera ndi zotani pa msonkhano umenewo. Ndipereke kwa Mai Fitina Khonje amene amalankhulira bungwe limeneli amenenso akuyendesa msonkhano umenewo. Mafuta pansika choncho tinachiona kuti ndichoyenera ndithu kuti tizitha kulongosola kuti akhazizo pano zinthu zili bwanji, ndipo ma measures amene alipo kuti tingapange bwanji ndi mwina zinthu zingasinthe. Koma tisanapitirize nimafuna ndi pemphe Mai Chisenga kuchokera ku Mera kuti asegule ndi pemphero dziko. We thank you, we bless you. Thank you, Father God, for the wonderful time which we have gathered here. Indeed, Lord, as we are here to discuss issues to do with fuel, we ask you, Father, to take us through during our discussions. As it's our prayer that you give us the spirit of knowledge and the spirit of wisdom, so that any information we are going to get here should be utilized for the benefit of Malawians, Mera as an organization. We are relying on you, Father God. In Jesus' mighty name we pray, amen. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, sopano tichakupitiriza ndithu ndi ndondomeko yathu ya lero. Lero amene adatipasire update imeneyi ndi
Mr. Henry Kachaje, omwendi mkulu oyendesa ntchito pakati bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority. So we have here the Mera Chief Executive Officer, Mr. Henry Kachaje, who is going to provide the fuel stocks update to us. Thank you. Zikomo kwambiri nonse amene muli nafe atolankhani komanso amene akutionera ndi amene akutsatira zimene tikukambirana lero kaya pa mawayilesi ngakhale masamba a mchezo amene nkhani kunenedwa. Bungwe la Mera lili ndi udindo wake ngoonetsetsa kuti dziko lino tiziwayang'anira amene adapatsidwa mphamvu ndi kuthekera kogwira ntchito zosiyanasiyana zokhudzana ndi pa Chingerezi timati energy komanso chichewa timene kuti pa nkhani zokhudzana ndi kaya ngakhale mphamvu za magetsi, mafuta ngakhale gasi. Ndikoyamba ndikunena kuti udindo wathu umayambira pamene ife tapereka chilolezo kwa makampani amene ntchito yawo kuti azigwira ntchito zili mdziko muno, ndipo pakadali pano tikugwira kwambiri pa nkhani ya mafuta mdziko muno. Amene tinapatsa chilolezo chimene chili mbali imodzi ya malamulo a dziko lino ndi makampani awiri akuluakulu amene ntchito yawo yomabweretsa mafuta mdziko muno, ndipo pali kampani ya boma imene imachita National Oil Company of Malawi komanso pali kampani ya private ndi Petroleum Importers Limited. Ndipo udindo ogula mafuta ndi kuwabweretsa mdziko muno unapatsidwa ku malamulo kudzera makampani amenewa. Palinso ena ang'onoang'ono amene amatenganso nawo gawo amene ali ndi malaisensi. Ifeyo udindo wathu ndionetsetsa kuti mdziko muno nkhani za mafuta, nkhani za kaya magetsi ziziyenda kutengana ndi mmene malamulo alili komanso anthu akhale nazo. Udindo wotinso tsopano tizipereka mwina information kapena tiziti nkhani pafupi uliso m'manja mwathu malingana pakakhala nkhani ngati imene tabwerera pano lero. Then mangopereka kaika background kapena poyambira tinene choncho. Bungwe la Mera lili ndi kutsogoleredwa malingana ndi malamulo athu komanso timakhala ndi ndondomeko imene timaitcha an emergency response plan pakakhala kuti nkhani za mafuta zatisokonekera mdziko muno. Pakadali pano ndikukhulupirira kuti amene akutiona mvera funso lenileni kapena yankho limene angafune ndilongoti notangoti patsani mafutawo tione tikathire tizipita. Sikuti anthu angafune kuti tizingoti tukamba nkhani, komabe tachiona kuti nchofunikira kuti tiziwauza anthu zina mwa zimene tikuchita ndi cholinga choti tikhazikitsitse pa nkhani yonena kuti mafuta tsopano ayambe kupezeka bwino m'madera onse, chinthu chimene pakadali panopo simmene zilili. Tinene kuti zikafika mmene zafikiramu kuti anthu tsopano akukhala ngati tsopano pali kulimbirana kuti mafutawo ndiwapeza pati nditani, timayika ndondomeko zina zimene zimafunika kuti zithandize kuti ntchito yogawa mafuta kapena kupezeka kwa mafuta kayende bwino. Ndiye kufotokoza kumene tikufotokoza lero sikukhala koyamba ndi komaliza, koma tinene kuti tizipereka pafupi tsopano munyengo iyi ma update kuti pano tichite izi, pano tili apa, pano tikulowera uku. Ndiye mwina pamakhala mafunso ena amene sititha kuwayankha mu nthawi yoyamba kapena nthawi kamodzi, koma tiloleni kuti munyengo ino tifotokoze mwa mfundo zina zimene ife tazikonza zoti zithandize kuti tipite patsogolo. Choyamba, bungwe la Mera likukhudzidwa kwambiri ndi mchitidwe umene walowererapo kwambiri umene anthu ena ochita malonda akumalowa m'mafilling station ndi zimagaloni zawo kama 20 liters kaya mwina ina ma 5 liters
nkumakagula mafuta aja ma filling station moncholinga choti iwowo akachitireso malonda kwina. Izi zikukhudzaso ngakhale anzathu amene ali ndi makabaza. Tikuona kuti ma filling station ambiri kukumakhala ndithu chintunda chachitali cha anthu anjinga za moto, koma kafukufuku wathu waonetsa kuti anthu ena si onse koma pali ndithu kagulu kamene akakathira mafuta aja amakakhuthula kwina nkubwerera nkudzakhalanso pa nzera pomwepo kapena nzera wina, ndi cholinga choti azikasunga mafuta awo pena pake nkumakagulitsa mwachinyengo. Izi timafuna titsindike kuti ndikulakwira malamulo a dziko lino, chifukwa malamulo a dziko lino amapereka chilolezo chogulitsa mafuta kwa aliyense kapena kwa yekhayo amene ali ndi license, chilolezo chochokera ku bungwe la Mera. Ndiye izi ifeyo zatikhudza kwambiri chifukwa choti zikusokoneza ntchito yoti tionetsetse kuti mafuta akwanireso bwino mwachangu malingana ndi zimene tikuziona pa ntchito yathuyo tikamakagawa. Ndiye tikupempha uku ndikupempha ndithu kotsindika kuti chonde anzathu amene muli ndi malaisensi ogulitsa mafuta ndipo awa ndi ma filling station, mukukumbutsidwa kuti pali chiletso chimene tayika, ndipo chiletso choyamba tidayika maka mizinda yokhayo ya Blantyre, Lilongwe, Zomba ndi Mzuzu. Koma panopo timafuna tionjezerepo kuti izi tiyikaso m'maboma enawa ndi cholinga chonena kuti tipatse mpata kwa anthu enieniwo amene akufuna mafuta awagule ndi kuti akagwiritse ntchito m'magalimoto mwawo kapena amene ali njinga yake kapena wina amene ali ndi kuvomerezeka, maka anzathu amene amakhala m'madera ambali mwa nyanja amene amagwiritsa ntchito maboti. Zimenezi timagwira nawo ntchito bwinobwino ndi anzathu a fisheries kuti azitha kuwapeza mafutawo ku madera amene ife tawauza ndi kuvomerezeka. Ndiye apilu yathu kapena pempho lathu ndilonena kuti ama filling station sitikufuna kuti inu mukhale mbali imodzi yopitiriza kuti mdziko muno mafuta azivuta chifukwa choti mukugulitsa kwa anthu amene cholinga chawo nkukangogula mzigubu kukagula nkukagulitsaso. Tikulandira mauthenga ambiri ndipo ndi mauthenga oti akutikhudza pamene munthu wina akukagula mafuta bwinobwino pa mtengo ovomerezeka nkumakawugulitsa pa mtengo okwera, ena mpaka na 6,000 pa lita, ena 8,000 pa lita. Ndimati nditsindike kuti ndikuphwanya malamulo ndipo ndi mlandu umene utapezeka kuti wapezeka olakwa uli ndi chilango ndithu chokhazikika chimene chili m'malamulo. Pambali yomweyo timafunanso tipemphe kwa anzathu azachitetezo amene ndi apolisi kuti chonde tithandizeni m'madera osiyanasiyanawo kuti mafuta tikamagawa mafuta azipita kwa anthu amene ali oyenekezera kuti alandire, osati kuti pakhaleno chinyengo china. Apapa ndatsindikapo ndipo ndakhazikikapo chifukwa chonena kuti tikamalola anthu amene akumakagula pa Chingerezi timati mavenda, tikamalola kuti azibwera nkumagula mafutawo iwo nkumakagulitsanso kwina, ndiye kuti tichedwetsa ntchito yonena kuti mdziko muno vuto la mafuta litheretu. Kutha kwa vutoli kuchedwa chifukwa choti m'malo moti amene akufunika alandire mafuta alandire, apezeka kuti mafuta aja akumalowa kwina kumene anthu mmati black market. Ndiye kuyambira pano bungwe la Mera lipitiriza ntchito yake yomankani mafufuza ma filling station, ndipo ma filling station amene tiwapeze amene akupanga pa Chingerezi prioritize kumagulitsa anthu anzigubu osagulitsa anthu amene akufunika agule mafuta m'magalimoto kapena munjinga za moto. Komanso chenjezo kwa njinga za motozo, chonde mchitidwe omakagula mafuta nkukachotsa tanke nkumakakhuthula nkubweranso ndi mchitidwe oti ukutibwezeretsa mbuyo. Ndi kwa ma filling station amene tiwapeze akuchita izi,
titengapo ndithu chilango chimene iwo amachidziwa timachita chimene chimakhala kuwachotsera license yawo kwa kanthawi ndi cholinga choti akonzenso zimenezi zisapitirize. Chachiwiri chimene ndimafuna ndinenepo nchionena kuti tawauza amakampani amene ntchito yawo njogulitsa mafuta amene pa Chingerezi timati ma oil marketing companies kuti atithandize munyengo iyi. Mafuta akakhala kuti salo okwanira, tufunika kuti pakadali pano tipereke mwayi kwa Malawi ambiri kuti akhale ndi mpata owapezako mafutawo. Ndiye tikuyika ndondomeko yonena kuti ma filling station mu nthawi yochepayi tikuyesetsa kuti vuto lilithe. Pakhalenso tsopano ndondomeko yomagawa mafutawa kapena kuwagulitsa pa mulingo woti anthu ambiri akwanire. Sitinena pakadali panopo nambala imodzi chifukwa magalimoto amakhala osiyanasiyana, koma ndondomekozi tikuwafotokozera amakampani amene amayang'anira ma filling station kuti pakhale kachingerezi kake timati rationing. Tikati rationing ndiye kuti wina akhoza kupezeka mwina aguleko 20 liters, wina aguleko 20 liters, kapena kutengerana ndi mlingo wa galimoto mwina wina agulako kandi 30 liters. Ncholinga chonena kuti mafuta akamabwera azikwanira anthu ambiri, osati kuti angogula anthu ochepa chabe. Ndiye apa ndimati ndingonena kwa mtundu wa anthu kuno ku Malawi kuti mwina mukafika pa filling station nde akakuwuzani kuti mafuta pakadali pano mwina tigulitsa mlingo ongoyerekeza chonchi, musaone ngati kuti akulakwa, because ndi mbali imodzi imene tayika ngati ndondomeko kuti zinthu zikhazikike. Chachitatu ndi mfundo yomaliza pa nkhani ya tinene kuti logistics. Tayika tsopano ndondomeko yonena kuti ma filling station wonse imene yalandiriza pa nkhani ya izigulitsa mafutawo mpaka na kufikira mafutawo apezeke kuti atha. Pamakhala mavuto ena onena kuti pali ma filling station ena amene amatife ntchito yathu kapena nthawi yathu timatsegula kulekeza 6 koloko. Koma munyengo ino tili munyengo imene yofunika kuti aliyense adziwe kuti titengepo gawo lothandiza kuti vuto litilithetse mwachangu. Ndiye ngati filling station yanu imatseka 6 koloko koma mwalandira mafuta ndipo magalimoto alipo akuthira, chonde musatseke filling station yanuyo mpakana mafuta amene mwalandira nthawi imeneyo apezeke kuti kapena atha, kapena aliyense amene anabwera anali pa nzera wathandizika ndipo akupita kwawo. Koma pasapezeke filling station yomanena kuti ife pano nthawi yotseka yakwana ndiye anthu kazichokani muzibwerera. Nchitidwe umenewo ife ngati Mera pa malamulo athu tikuuletsa, chifukwa ndi nchitidwe umene ukubwezeretsa mbuyo ntchito imene ili mkati kalikiliki kuti mafuta azibwera mdziko muno, mafuta akhale okwanira. Ndimalize motere, makampani amene ali ndi udindo waukulu obweretsa mafuta mdziko muno akuyesetsa, akuyika ndondomeko zosiyanasiyana zoti mafuta mdziko muno abwere. Ndipo tiyamike kuthekera kumene kukuchitika kudzera ngakhale ku nduna wa zachuma amene agwapo ndithu mu gawo lalikulu kuti aonetsetse kuti zina mwa zofunikira zimene makampaniwo amafunika akhale nazo zioneke kuti zikutheka. Uku ndikunena mbali ya yokhudza ku ndalama zimene zimafunika ziperekedwe ku makampani amene ife tinali nawo ngongole kapena tili nawo ngongole ndi cholinga choti apitirize kutipatsa mafuta. Nditsimikize kuti pakadali pano tili ndi chitsimikizo chonena kuti mafuta ankabe na amabwera, koma tipemphe mongopempha kuti popeza pakakhala kuti panali chigweru chachikulu, panakhala ngati pachitika chigwembe, anthu ambiri apezeka kuti mavuto awapeza mafuta alibe,
pamakhalabe ndithu kanyengo kuti zikwanire bwinobwino kuti tifikire m'madera onse tigawe, koma pali kulumikizana bwino kwambiri ndi makampaniwa komanso makampani amene ntchito yawo imakhala yonyamula mafuta kubweretsa mdziko muno, ncholinga choti mafutawa azibwerabe tsiku ndi tsiku komanso azibwera ochuluka kuti atikwanire. Ndilekeze pamenepo statement yathu. Zikomo kwambiri, ndipo ngati pali mafunso ena okhudzana straight nzimene tanenazi tiwayankha. Amene apezeke kuti mwina lero yankho palibe tikuwuzaniso. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri bwana Siwo kwa update imene mwatipasa. Ndipemphero atolankhani ngati muli ndi mafunso kuti nthawi yake ndino kuti wayankha mafunso anu. Titengapo mwina mafunso atatu ngati alipo. Dzina langa ndine Alex Banda, ndimagwira ntchito ku Zodiac. Ndimafuna ndidziwe kunjaku kuti mphekesera kuti china chomwe chikuchititsa kuti mafuta asamapezeke mokhazikika kuno ku Malawi kuti mitengo yathu njotsikirapo. Pakhala pali mapempho kuchokera ku komiti yona zimenezi ku Parliament komanso Consumers Association of Malawi kama kuti mwina mulingalire zokweza mtengo wa mafuta. Pobwera pano timayembekeza kuti zimenezo maganizo amene wamuli nawo pati. Palinso funso loti anthu omwe akumasunga mafuta makamaka ma filling station omwe akusunga mafuta ena omwe akuchita chinyengo kumagula ndi kukagulitsa mokwera mtengo pa msika wokuda, muchite nawo motani, zilango zake nzotani, kapena intelligence yanu ndi yotani, chifukwa zimenezi zikuchititsanso kuti anthu adzikhala nthawi yayitali pa mizere ya mafuta yomwe sikukata. Zikomo. Okay, in a gift kana kuchira ku LFM and GTTV nofandi tona kuti ndifanya mafuta kasoa timakhala kuti tikugwa ngongole kuti ngati kabwera ndalama kwina kuti tigule mafuta aja ngati Mera mulibe ndalama zokwanira kuti nkhoza kumakagula mafuta aja chifukwa kuti mwina mafuta aja timagulitsa kashi ndine madaba kuti timakhala kamba za kuti tifalibwe ngongole kuti pange bela out vuto la kusowa mafuta. Sio ngombe. Zikomo kwambiri, ndi Andrew Tembo, currently freelance journalist, online reporter. Just ndimafuna kuti ndidziwe kapena kuti ndifunse makamaka kumbali yokuti pamene pakuperekedwa uthenga wodziwitsa anthu timayembekezera kuti tikuzidwa kuti tili pati, tikuchokera pati, ndipo tikulowera kuti. Mu ripoti imene mukupereka pano zaonetsa kuti simunatiuze kuti pakadali pati ndi mafuta ochuluka bwanji ngati dziko. Kwakukulu mafotokoza kuti tikuyenda motani, imene ndi pakati pokha, koma popita chitsogolo mwina kwa anthu amene sanathe kumva kapena kufikiridwa ndi mauthenga madera akumudzi. Tiyamikire kuti mwagwiritsa ntchito chiyankhulo chomwe ndichomveka bwino cha makolo athu chichewa, koma mwina ndi njira ziti zapaderadera zimene makonza kuti kwa iwo amene ali kumamidzi nawo sakhale kutsatira zimenezi, kutengera kuti nkhani za njinga za motozi inde nkhale kumamidzi anthu akuwanitsa kumagula ndi kumagwiritsa ntchito mafuta amenewa. Ndiye timve mbali imeneyi kuti mutiuze mutani. Steve Banda, show me watch television. Mukankhula wana kwambiri, mwanankhula za kusowa kwa mafuta wambiri pasi kubo ndi akapasa akufunikira
pali funso lonena kuti kodi mafuta mumagulitsa kashi koma zioneka ngati kuti mmafunanso ngongole mkamafuna kuti mukalipire mafutawo zimayenda bwanji? Mafuta kumayi kuno timagulitsana kashi, zoonadi timagulitsana kashi m'Malawi kwacha. Koma tikapeza kashi ya Malawi kwacha ija imafunika kuti tsopano kashi ija tikagulire $. Ndiye tikamakagula $, aja ndiye timafunika no tikalipire kwa kumene timagula mafuta ako kunjako. Mafuta m'Malawi muno mulibe chitsime chimene timatheka kukumba tokha. Mafuta athu amachokera kumayiko aluya, ena amachokera katinka kumene amachokera vitsime veniveni zili ku Saudi Arabia, zitsime zina zili ku kaya ku Abu Dhabi, kaya ku United Arab Emirates, koma amene amatigulitsawo amakagula kumeneko $. Nde ifeyo kwacha wathuja timafunika timusungunule abwere $, then tikagule mafuta. Nde ngongole imene nthawi zina imanenedwayi imakhala kuti mdziko munomo dolayo yasowa. Nde ikatichepekera dolayo Malawi muno pamene notsopano aunduna wa zachuma kudzera somwina ndi a Reserve Bank amakhala ndi maubale ndi mabanki ena akunja kumene amatheka kutithandiza kuti mufunika mafuta tatiyeni tikuthandizeni. N'chifukwa chake press conference ina idachitika uko tinanenapo zoti ayayi banki ya Islamic Bank ya Bade yatipatsako facility ya 50 million yoti izitithandiza. So ngongole isuti makhaleli Malawi kwacha zimakhala kuti ku akaunti kwa Nohima, ku akaunti kwa PIL makwacha nthu aliko mabiliyoni, koma kuti tikalipire ku amene atibesa mafutayo afunika timpatse kwacha. So tifotokoze kusiyana kwa ngongole imeneyi. So lonena kuti kodi tangoyambira pakati kuti kodi tuchokera kuti tili pati tulowera kuti losavuta uyankha tuchokera kuonena kuti mafuta adalipo okwanira mdziko muno, ndipo chaka ndithu pafupifupi chinadutsa. Ndikhulupirira kuti kusowa kwa mafuta kumene tidali nako kudali chaka chatha, koma tikanena nako yambira January mpaka na udzafika pano analipo. So kumene tuchokera nkumeneko, ndipo chimenechi chitipatse chilimbikitso kuti nzotheka ndithu kuti mafutawo amatheka kupezeka. Tikamadutsa mnyengo yovuta nthawi zina ukakhala kuti udwala chimfine umayiwala kuti pamakhala nthawi zina umapuma bwinobwino chifukwa choti nthawi imeneyo chimfine chakupanikiza. Koma tidalipo ndithu munyengo ina imene zinayenda ndithu mafuta amapezeka bwinobwino. Ndenda fotokoza kumene tuchokera, kumene tilili pano mpati tiliponena kuti tsopano mafuta ativuta. Chimene chativutira tidafotokoza press conference yapitayi, amene amatipatsa mafuta tinali nawo ngongole chifukwa choti $, timakanika kuwapeza okwanira. Koma panopo ndikuyankhula ndi mdidi chifukwa dzulo ndachita kuwaona amati matiti kopezi amene amakhala umboni onena kuti ndalamayo yaperekedwa kwa amene tinali naye ngongole. Then tayiona ine nkuona kuti izizi sitinganenenso kuti munthu uja tili naye ngongole, ndipo kumawako tayankhulana nawonso amene amatipatsawo atitsimikizira panopo kalikali mkati kuyesetsa kuloda ngakhale zina zenza logistic, koma umangonena tikusonkhanitsa nthu mabogi angapo kuti kukhale chibloko trade china matrike azibwera mcholinga choti mafutawo atikwanire. So mpamene tiliponena kuti tisolve problem imene tili nayo. Tulowera kuti tulowera tsopano kuonena kuti ukaphunthwa koyamba nkuphunthwa kachiwiri, ukadzaphunthwaso kachitatu ndekuti sudaphunzire kuti chitsachi tingochotsa. Ndiye panopo tiliponena kuti chitsa chimene chikutiphunthwitsa tichotsa, kuti tisadzaphunthweso, tisadzakhaleso ndi mavuto ngati amene wangati nkutheka. Ndiye nkumene tikulowera. Anatifunsa kuti kodi kuoneka ngati maiko ena kunjako mafuta amakhala ngati achipirapo mkwathu kuno, kodi mutanipo? Izi nzoona ndithu. Tikatenga exchange rate imene mwina ndi official imene a Reserve Bank amanena, mwina uthu umaona ngati kuti mafuta athuwa aoneka ngati akwererako pang'ono tikayekeza ndiye nawo. Koma ukatenga mmene ndalamayo ikumayendera
amene tidayendako ndithu mbali mwa Blantyre tikamapita ku Lilongwe nkudutsa pa ntchewu apo pali filling station ya ku Mozambique. Ukayimapo ukafusa petrol ali pabwanji 3500, mundithire diesel ali pabwanji 3500, ndi mtengo umene akuyika kusonyeza kuti tsopano mtengo umene wakugulitsa ndi wathudi zokhala ngati dizasiyana. Ndipo nzoona kuti vutoli sikuti lingoonedwa mbali imodzi komanso tionepo ponena kuti mtengodi mdziko ukakhala kuti sugwirizana kwenikweni ndi mmene anzanu alili, zimaperekabe mwayi kwa amene akuchokera maiko enawo kuti azidzadziwa kuti mafuta atchipa apa. Ndipo si chachilendo ndiponso si chodabwitsa kuti matraki akamabwera mdziko muno odzatisira katundu kati mkatundu wina woti amene taoda kapena amene akudzabweretsa even mafuta amene akatsitsa zimaphwekera nkuti pobwerera thanki lawo lalikulu la 2000 liters athireko mkuno. Chifukwa mtengo uoneka ngati pena pake suli waphwekera kwathu kuno. Ndiye ife titani ngati bungwe la Mera tamva ndipo tikumvetsetsa madandaulo amene onse anenedwa ku parliament kuja anthu adanenadi zoona aya, koma apapa bwanji mchite izi. Tsono aphungu a nyumba ya malamulo akakuyankhulani pamafunika anthu mamvetsetsa ndithu kuti anthu anda akuluakulu wamkulu amaonera patali. Ndiye ife zimene akuluakulu adaonera patali tiziona nkuziphika kuti tizigwiritse ntchito. Koma mkakhala kuti muli pa matenda tsono mkumato panopo pali matenda koma tsono lero tufuna tisinthe chakuti choyamba tichilekaye kuchira kwake nkoti mafuta apezeke mdziko muno. Akapezeka mdziko muno tiyike ndondomeko zonena kuti mafutawo asadzasoweso. Panali nofunso kodi mukungonena ngati kuti vutoli ndi akabaza okha ndi a black market? Ayi tikatero ndiye kuti mwa ife mulibe choonadi. Chilungamo nchonena kuti vutoli ndi vuto loti labwera, tsono wina watengerapo gawo. So wakabazayo kapena uyo achita black market yo waona kale kuti pali vuto apa mafuta akusowa, ine ndonso ntengerepo gawo. Vutoli linabwera chifukwa choti tidafotokoza press conference imene adachititsa anduna sabata yapitayo kuti anzathuwa amene amatipatsa mafutawo ifukoti ngongole zinakwererapo analeka kwa masiku 10. Masiku 10 osatipatsa mafuta. Ndakakhala kuti sadakupatseni mafuta masiku 10 pamakhala nthu chigweru chachikulu. Ndiye tikuyesetsa kuti tikwirire chigwembe chimenechi kuti mafuta abwere okwanira. Ndipo zikutengera kuti ifeyo tsopano tizichita dabulo kudabula zimene timachita nthawi ya nomo. Kukakhala kuti zonse zili tayale zili mya mafuta athu timagawa pafupifupi tsiku lililonse. Petrol diesel timagawa 1.2 million liters petrol, 1.2 million liters ya diesel zimatikwanira. Koma pakakhala vuto ngati lili tufunika tsopano kuti kugawa kwathu kuzikhala pafupifupi ndithu 2 million liters ya mafuta aliwonse. Ndiye kuti zikusonyeza kuti tibweretse ambiri. Ndiye logistic imeneyo ndimene tikulimbana nayo pano kuti tiyikwaniritse. Ndipo pempho lathu loti tafika dipoti zikuwawa anthu kunjako sikuti akusangalala tikumvetsetsa, koma ifeso kumbali yathu tayesetsa ndipo tikuyesetsa kuyika ndondomeko zonena kuti tidutsepo msanga pavuto patisakhazikikepo. Sitiyika nthawi chifukwa zimatengera nkuti truck yo yanyamuka yufikadi, zimatengera nkuti train yo yanyamuka yufikadi. Ndiye titero mwina funso ilo sinafusidwe mbali nayo koma popeza timayankhapo mwepa ndingofotokozapo mbali imodzi. Masamba mchezo pena ndakhala ndikumatsatira ndithu anthu nkumanena kodi mdanena kuti kwabwera mafuta mu train kodi adatha. Ndiye timati ndingonena kuti train ija ikamabwera kawiri matrena amene akumabwera kumale kuno amakoka mabogi okwanira 30. Ngati yomaliza imene inabwera sabata latha inali ndi mabogi 30. Mabogi 30 amabweretsa mafuta okwanira 1.2 million liters. Ndiye ikabwera 1.2 million liters tikhoza kufunitsitsa kuti akhale masiku ambiri komabe nkamwedwe kathu kamafuta
amapezeka kuti mafuta aja tsiku limodzi masiku awiri amene watha. Ndiye kuti tikufunika kuti trenija izibwera ndithu m'mabogi mwina ochulukirapo. Pakadali pano logistically kolodako atiuza kuti pakhoza okwanira atakhala kuti akoka ndithu pafupifupi 58 atha okwanitsa kumalodako. Ndiye njira imodzi imene tikuchita kuti okay tabwerekani kwina kukhale mabogi ambiri tizikoka yambiri izibwera ndi mafuta ochulukirapo. So kubwera kwa mafuta kufunikabe kuzikhala pa Chingerezi constant flow. Mchichewa chomveka bwino azingokhathamira ndithu nkumabwera ndiye kuti apezeka kuti atikwanirira. Kenako sipatenga ndithu nyengo yayitali tibwereranso kwabwino kuja tidalili kuja kuyambira chamu December, January, February mpaka na mwezi watha kumene kuja tibwereranso tifikaponso ponena kuti mafuta akukwanira mdziko muno. Zikomo kwambiri. Sio mwina mongofuna kumvetsetsa statement mwatsiriza pompanoyi mwati tibwereranso kuja komwe tinali sabata latha munalonjeza kumera kuti pofika kumathero a sabata yomwe yathayi mafuta akhazikika kuno ku Malawi. Anthu anali mchiyembekezo kuti ayi ma truck 44 akufika mafuta ena abwera atsikira kumatindi pano pande agwire chana Malawi chifukwa choti munalonjeza sabata yatha pano mukuti tibwereranso. The question is when will the fuel availability stabilize in Malawi? Thank you. Zikomo kwambiri funso nthula chindunji zoona ili ndili yankhileto tidanena pa press conference ija koma popeza inuyo atola nkhani ambuya adakudalitsani ndi kutha kupanga summarize mumachita summarize munthu akayankhula ndi nthawi zina mantengako verb ili ndi adjective ili nkulumikiza alonjeza kuti abwera. Ine ponena ndanena kuti zili ndi makondishoni awa ndanena ndithu kuti titakwanitsa kuti tikumabweretsa mmene tayambiramo ndipo zitatere titha kutere koma nanga sipopeza enafe sitidadziwa kuti kodi kayankhulidwe ukamayankhula uzitani. So there was a conditionality kuti tikadakhala kuti takwanitsa A, B, C, D, E zikadathekadi koma pano ndipepese kuti chiyembekezo chathu ndi chiyerekezo chathu chimene tidayika taphonyapo. Ndipo apo ine ndithu Amalawi amve kupepesa kwathu chifukwa ife pokambirana ndi amene amatibweretsera mafuta anokima ndi PIL tidakhala pasi nkuona kodi inu mtabweretsa nambala iyi inu mtabweretsa nambala iyi sitikwanitsa zoona kuti vuto ili lisapitirire. Ndipo titayika pamodzi ndondomeko yathu zidaoneka ngati kuti zitheka. Tidayiwala chinthu chimodzi tidayiwalapo choti pakafika kuti anthu akazindikira kuti akhala ngati asowa anthu amadzakhala ngati kuti demand imapitirira muyeso kuyerekeza ndi mmene timayambira koyambirira ndiye apo padaphonyeka. Popita chitsogolo Amalawi ayembekezere liti ndiye popeza ukaphunzira suchitanso tchimo lomwelo tsiku sininena koma nene kuti ifeyo tizipereka regular update mmene ndanenera koyambira kuja tufuna izi tizifotokozera pafupi ndipo moti taterepa mwina tidumphitse mwina tsiku limodzi tione kuti kodalo angati linzake lonso tikhale tiperekenso update ina kuti pakadali pano tsopano tatere koma chimene ndifuna kuti ndingotsindika nchionena kuti ili ndi vuto lonena kuti sitikugona nalo tulo ndipo ndi vuto loti tikuonetsetsa kuti lisatenge nyengo yayitali ndipo ndondomeko zina ndizija ndayikazi kuti taonetsetsa kuti malo moti mukamapakira treni ina msabweretse mabogi sate okha ndiye kunali ena akatenga kuti kanali kumowatizi kankuti tati chonde talumikizani chikhale chachitalipo kuti chikakoka chingolocho chibweretse zambiri mnthawi imodzi. Ndiye pamenepo nene choncho. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ndine chimo Mangazi One Times. Mafuna tingofunsa kunena kuti tudziwe kuti ku Mozambiki kwakhala kuli mpungwepungwe
kudali masankho nde kudali ma protest kumene kuja kodi zakhudza ntchito zobweretsa mafuta mdziko muno ngati zakhudza to what extent. Chachiwiri mavuto amene mufotokoza apa ndi amene takhala tikumva nkhani ndi ya kusowa kwa ndalama zakunja komanso ngongole. Zikuyendera limodzi kapena vuto lenileni ndiliti? Ndifunsa funso limeneli chifukwa mwanena kuti kum'mawako mwaona matiti transaction copies opereka ngongole. Ndiye kuti ngati tabwenza ngongole ija vuto lilatha. Chachitatu, ngongole imene tabwezayi kodi ndi ndalama zingati, tapereka ndalama zingati kumeneko, tayifufuta yonse tamaliza tayambanso ulendo wabwino ndi uyo amatipasa mafutayo kapena kwasalanso vuto lina? Mwina ndiyimirekayi pamenepo. Kutheka kuti mwina paliso mafunso ena onjezera tingotengeratu onse kuti kenako asiwo amalizise kuyankha mafunso onse. Aliponso mafunso ena onjezera? Bwana Siwo khanga mafunso omaliza ndamene tiyamike zikomo kwambiri. Afunsapo kuti kodi zikuchitika ku Mozambiki chifukwa anzathu adachita masankho posachedwa, ife mafuta athu amadutsa mdziko limenelo, ndipo kumamvekamveka zoti oyayi ma demonstrations kampungwepungwe zikutikhudza motani. Ife tikuonetsetsa, ndipo kachingerezi kake monitoring that situation very closely. Tikuonetsetsa kuti tizimva zili pati. Padalidi katsiku kamodzi m'masiku awiri amene magalimoto adayima, adakanika kuti ayende chifukwa cha zimene zimachitika. Koma tinatsimikiziridwa kuti zinakhala ngati pano za kuli bwinobwino, ndipo matraki athu akhala kuyenda bwino nkumafika nkumabwera mdziko muno. Dzulo tinaonapo china chimene chinangopereka kutipatsanso kuti tiyang'aneko, kumene kampani ina yochita za mafuta ya Puma ku Mozambique inatulutsa chikata chake kuti koma kuoneka ngati kuti atikukhalanso ngati tima demonstrations kapena tizitika mpungwepungwe mwina kwa Sabata. Koma izi tikuyankhulana kunawo kudzera mu maubale amene Malawi ili nayo ndi dziko la Mozambique, ndipo izi zikutengedwa ku unduna wathu wa za energy amene akuyesera kuwapempha nzawo mbali ya uko kuti atithandize ndi kutitsimikizira kuti katundu wathu amene akubwera kuno ku Malawi asakhale nawo pa chiopsezo ngati pangatheke kuchitika china chake chosokoneza. Ndiye patakhala kuti pali china chimene chitisokonezere ntchito tidzanena tikachitanso update wina. Koma kutengera kumbali ya amene atidutsire ku njanji, kampani imene ikuchita za njanjiyo inatitsimikizira kuti mafuta athu obwera pa njanji mwina atibwerera ndithu popanda vuto lililonse, chifukwa paoneka ngati kuti kayendedwe kumene imayenda njanji mwina imayendako mosachitodutsa m'magulu mwa anthu kwenikweni. Ndiye zimene tikuyembekezera, koma pakakhala china chotisokoneza tinenapo. Koma pambali yomweyo yongonenako za logistic, ku Tanzania kumeneko anzathu otolera misonkho akumeneko Tanzania ni Revenue Authority akumeneko ali system ina imene ayika imene anatidandaulirako amene akutipatsa mafuta kuti koma ikumatichedwetsa chifukwa imatheka kuti truck yaloda koma kuti mapepala watuluke pamakhala ngati kuti mwina matraki ndithu kumakhala tsiku akudikira. So chimene tachita nchonena kuti ukuso tapemphaso kuti nangasi tili ndi maubale abwino ndi maiko oyandikana nawo, nde tapempha nduna zathu zimene zimang'anira izi kuti atithandize kuyankhulana ndi anzathu ku Tanzania, anzawo ku Tanzaniako, kuti kwa ifeyo pa nyengo inoyo atithandizeko kuti mwina pakhalebe ndithu ngati kachingerezi ka priority access, katundu wathu ampatsebe chitsogolo chongoti uyu tamwike ni kutsogolo apite msanga, ncholinga
cholinga chonena kuti tisachite kudikira kwenikweni. Koma kusolva kwina kwa problem uko nkonena kuti tsopano amene akutibweretsa mafuta taawuzanso kuti mwadziwa kale kuti ukumwina mapepala azichedwa kuli bwino kuti matraki wakhalepo chigulu nchonena kuti amene aloda lero ngati adikira pomanyamuka mawa ena waso akubwera so akuyesetsa kuika ndondomeko imeneyo. Ndipo tikakhala ndi mpungwepungwe ngati timafika sopena pongowapempha kuti ngakhalenso komweko mkapeza matraki komweko msachitodikira kwambiri kuti amene akadali mjira abwere tapezani ena abweretse tithane nalo vutoli. Nde amangazi mwapeteza ndi funso lina kuti kodi vutoli lili lili pati. Kodi vutoli loti tusowa forex kapena tili ngongole kapena nchani. Tinene kuti dziko la Malawi limafunika ndalama yayikulu yoti izipezeka $dollars yogulira mafuta. Pachaka timafunika ndalama yosachepera 600 million ndalama za United States dollars. Pamwezi imene ndithu anzathu anokima ndi PIL amafunika akhale nayo yufunika izifika 50 million United States dollars. Ndiyeno monga mmene muoneramu mafigawa siwochepa kwenikweni. Ndipo zimatengera ndithu kuti unduna wa zachuma kugwirizana ndi abungwe la Reserve Bank komanso ndi mabanki amene akugwira ntchito mdziko muno azikapo ndithu ndondomeko yapaderadera kuti atithandize kumbali ya mafuta imene imatenga ndithu pafupifupi 40% ya forex yonse mdziko muno imapita ku mafutako. Amakhala ndi kuyesetsa kuyika ndondomeko yoti kumafutako kuzikhala kachingerezi priority atipatse ndithu kuti tikhale kumzere koyambirira kuti kamalandira forex. Koma pakakhala kuti yathu yoipeza Malawi muno yatichepera ndi paja ndafotokozapa tibakagogoda kwina ku mabanki akunja. Nde timalize motere mnati kodi ngongolezo mwathana nazo. Press conference imene tidanena koyamba tidanena kuti tidali ngongole yapafupifupi 75 million United States dollars kunjako. Uku kubade yako kwabwera 50 million. 50 million yotayipereka yose yabweza. Komanso tikuchita izi tinayesetsa kugogoda m'mabankimu ndipo m'mabankimu tiyamike kwambiri atithandiza. Ndipo ndalama imene yapezeka kuyambira sabata lathalija kufika pano yafika nthu pafupifupi 20 chakuti million. Ndikuti tikatero munthu ukambwezera unali naye ngongole ya 1 million kwacha tsono iwe unakampatsako 600,000 mawa akhoza kakubwerekako ndithu chikho chomwera madzi. Ndikunena pano ndionena kuti ili momvererera kwambiri singapitirire 10 million imene tikuyesetsa tsopano kuti tithanirane nayoto. So ubwino wake ngonena kuti azathuwa mafuta sitigula kashi. Mafuta umalandira amakupatsa mwayi onena kuti masiku sate masiku 6 ukanenelera bwino ulipira. Kukubweraku ndiye kuti pali ndondomekonso imene tikutolera ndithu pafupifupi ndalamazo za madolazo kuti tiyambiretu sonkhanitsa za mafuta a Christmas kuti pa Christmas anthu tisakhale ndi vuto. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri bwana Siwo ndikukhulupirira kuti alongosola zinthu zambiri komanso momveka. Tikuthokozani atolankhani nonse amene munabwera inu mumayimirira mtundu wonse wa Malawi ndipo tikukhulupirira kuti mafunso amene mafusa ndicholinga kuti Amalawi wonse amvesese kuti nkhani za mafuta zikuyenda bwanji. Zikomo kwambiriso kwa onse amene amamvesera kapena kuonera kuchokera ma platform osiyana-siyana. Mera nanenera bwana akachache tipitiriza kulongosolera Malawi kuti kodi ntchito za mafuta zikuyenda bwanji. Tizipanga choncho chifukwa chonena kuti tikuzindikira tonse kuti ntchito za mafutazi zimakhuza miyoyo ya anthu, zimakhuza mabizinesi komanso ntchito zosiyana-siyana ndiponso zofunikira. Zikomo kwambiri masana abwino. Tipemphe mayisenga mutisekereso ndi pemphero. Tipemphere tadzaswe Yehova pamaso pano kufuna kukuyamikani kuyambira nthawi ija mwamba nafe kusonkhana kwathu kufikaso nthawi ino imene tamaliza. Zikomo kwambiri chifukwa cha chidziwitso chimene chachokera ku bungwe la Mera
powuza mtundu wa Malawi pa nkhani yokhudza mafuta. Zikomo kwambiri kuti wina aliyense wamva, ndipo ndi pemphero lathu kuti Ambuye mutithandizire kuti zonse zimene zakambidwa pano zitengedwe zikagwiritsidwe ntchito bwino, ndi kuti wina aliyense akathe kupindula nazo ngati dziko la Malawi ndiponso ngati bungwe la Mera. Katithandizireni itu Yehova. Tikudziwa kuti inu mukapanda kukhala nawo pa china chilichonse mene tingapange sichingayende bwino. Ndi chifukwa chake tikupempha Ambuye kupezeka kwanu pa china chilichonse imene bungwe la Mera likupanga, kuti fuelo mudziko mwathu muno akapezeke. Mulemekezeke, mutamandike Yehova. Mu dzina la Yesu Khristu mponsezi. Amen. ntchito ngati chilango cha mchitidwe umenewo. Sadanene kunena kuti vuto limeneli lifika kumapeto tsiku liti mwachindunji, koma kunena kuti azibwera pafupi ndi umatifotokozera kuti zikuyenda bwanji. Tithokoze kwambiri nonse amene mmaonera kanema wa Times 360 Malawi, komanso amene mmamvera wireless ya Times. Zikomo kwambiri, tsiku labwino. Dzina langa ndi Chimwemwe Mankazi.